Kakasi Hills Autonomous District Council hakan riu tarik urisau arja arpulai kala lum da kajing lang bat ki clear nong senchar snong naki snong beper jong sor shlong banyak kran hlor kajing pentri kami Kakasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act arja arpui kami gelaya building bylaws Kakasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act arja arpo nolor kajing ang not ka council ban pentri kami ka digitalization Indian Land Record Management Program DILR MP scheme lingba katanat Land Resources Ministry of Rural Development ke Sarkar India. Uba taibor lang patau executive member ubari kmi ikatanat kendo ke council habakran cikilat patai kubor ulaong. Bahaduk menta ke rukombo jingtho ik jaka puta ke daybet daki kot kisla bat menta ke Sarkar India ke kuak bandon da ke digital land record lani ke rukombo jingtho ik kendo kat kum ki jing start ki kor keyboard komputer ke juk bementa. Kani si montangi perlong ni kani ka awareness program ko makilatip ki babun ki ak ngila penmi limbaga dis council ati ni asen ko bono kawe ketika land ak ka bangilayo ka bar ka solid waste management ak ka bangilayo bat ka jingpen khamti pat ya ka building bylaws abadi building permission ya ki schedule area ki bahap pok mi ti jongi ka dis council te hadian mengiyo gini ka pelong ini kumgadis council bangin perkat bangin dan kamban create awareness lane bangin pensothu kamtam ningkong swai kinong elam sinong nomor kiki kinong pet nong kami ya kinong elam sinong akan ke por menta kita kadang ni pelong kanang ini ka program tagaba kini pensothu lut kini ki pelong ki bakong santam hawade pat kar kom sincere sinong mo na pangkalan ru involve kinong elam sinong ada pipet ya ka building bylaws ru kinong elam sinong ki haban tip ban namta kebir namta khut subaru ka involve kinong elam sinong kinong elam darbar harga bakam kong sandu stress mutasi kalong ba hadian magiyo ay kalana kidan bun ki ke ba nagaliang juki pai ba nang sinong ki bawan sa council ban shim ya kini ka land record napok ka office ka jongi te ka pelong ini ban perkat bangin hab ban nyebut kat kum kejuk menta te takadang ni pelong ni program ban persetu iki halor kajing kwa jong ka dis council ban penterekam ya ka digitalize Indian Land Record Program Management ka bangi ni yo ya kajing arab na ka sarkar kami ya ka ba lamandit hangi nak banta kani te takadang ni pelong ni program kani formula tapi pe section 3 schedule ka rekom bat kendo monitor ban control kalan ka kawan hapo kan council te ka sarkar mensua kala persang ban implement ya kan scheme from central government tambah ka suthu ba nomor ba hak schedule area ka ha hapo kan pet kami jungi te ka pelong iki bikin amenno ya ka rules ka jongki ya ka ba ki ya bede po six schedule ya ka bede bat ka rekom ai ki lan record ki 81 no singi ye nakaliang jungi hadin bagi yo ya kata ni perkhat ba marpi menta ki breu hawede pat kajing don ni ki jaka e ha ki wan singi nam takalan kot kumagalom takalong manual kampat de digital te takada menta pat nomor ka sarkar kemi ka kwa ba ngindon no ke digitalize wan ngiru kan khamsuk ingi ban penbet uput saman penbet ki jaka ki breu khamtam le bakadan bun ki litigation apa kut agwede ka put sam ki jakarta la ngile ke digitalization kan wara ya kajing penbet iki babun ki bentah agwede ba kanika khendok siap hagni digitalize land record ngile ka digital mapping mau digital mapping but kan persuk ipai ba bikin tip ki jakal jong nata ki jakarat ne dan ru ke jekni jakar teng limba kan digital sala ban penbet du kene kabar ka dan ki bun bah ki jaka ni ka ri khasi ki jungi badan ba ya ka ju ka jaka ki di ar laingut ki breu nakalawan ka digitalize sekretar ki nomla su benda nama kan ni klalong back ka record apa ka online ni ko makipai ba ki laban pe Deputy Chief Executive Member wa pensengan NSE mulaong baka sarkar jela kala depan pha jing tho baka rukom bu jing tho ka khando kan dei ha ka council kala entros yangi ka jing dip kalam di court kumbong ya min charge galan kasami kuma kami haban yang ni kimdei ke revenue lan bangila plot wise mangi di private land individual land dangile chaka property card ni kam sosali handian
property kat kawan se property tax. Tinggi aboy kita taruh andai gubang ia menchat nomor ba. Nyahapan pedang yang kawai option kata kalong digitalization online records. Kan ini kan long normal kumbalong langi berokoi. Bahkan suk. Jika ai karul jurang ba sinong ada kestu ba. Wari ka kor kendeu kat kum ka hasil atau Moses District Regulation and Administration of Land Act 2021. Takkan saya bau orang ba sinong apa uput usam sensar sinong. Unai jing tho ika iki try caka. Tena daw ngidon kami ro ba sinong bakin don akan di meeting banlong ban wanra awareness program iki kumuban trikam. Ya aji gede berka hasil atau Moses District Land Regulation and Administration of Land Rules ru ajar apply ke bidang proses menta tawang ngi ba nagaleng government kan sa notification ajet kan irung hapan highlight di nya bagin sutu. Andy, your wife has been sitting there. She has been ready for a while now. Go for the test. I'm already watching the test, Mom. Son, it is important to take this test at the earliest. Mom, why do we need to rush? What will happen even if we're late to take the test? Look, son. You see, that is why it is important to reach on time. Go. Within the first 3 months of pregnancy, it is important for the mother to get tested for HIV in order to prevent the baby from getting infected with HIV, so that the mother and the baby can live a healthy and long life. Earlier the checkup, Healthy life confirmed. Get yourself tested for HIV during your first pregnancy checkup.